Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia, awe ta djamars 11 di juni, ami ta Ivo Yanes. Y ami ta Janerey Dirks, nos a pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, den noticia internacional ta tende hopi di e calor extremo cu ta azotando varios parti na mundo y Aruba no ta un excepcion. Di biaha ta corda riba esnan mas vulnerabel, nos adultonan mayor. Ministerio di Adulto Mayor ta trahando riba un plan cu diferente stakeholders. Ademas, desaroyonan ta sigui den San Nicolas cu pronto lo conoce un proyecto di condominium den area di ex Nanki Club cu un toke special. Tambe, grupo di 13 hoben a completa e trayectoria di SVT 17 cu exito. Awor e hobennan ta cla pa aplica e experiencia aki den nan bida social y laboral. Y den internacional, Partido Derechista Radical ta gana tereno den eleccionnan pa Parlamento Europeo, pero no ta suficiente pa sigui un liña derechista. Nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Den un entrevista cu Minister Ursell Arends a toca e topico di ultimo tempo, esta e calor extremo mundialmente y cu enfoke ariba Aruba. Mirando cu e calor por ta un problema grandi pa especialmente adultonan mayor, ta atendiendo reunionnan cu diferente stakeholders pa asina atende cu e problematica aki. Ademas ricibiendo basta keho ariba e holor malo cu tin den e area di Bukutiweg y Parkietenbos. Minister Ursell Arends ta amplia riba e topiconan aki. Mi mester bisa cu nos ta trahando pa loke ta trata cu varios instancia. Nos a sostene e prome reunion caba pa loke ta trata e heat wave, dus e ola di calor cu ta azotando nos nos mundo henter. Y na Aruba nos no por para keto, nos tambe mester ta prepara pa esaki y especialmente mirando cu e ta afecta nos adultonan mayor. Y p'esey tambe a traves di e Ministerio di Asuntonan di Adulto Mayor nos a cuminsa atende cu e tema akinan tambe. E calor cu ta haci den ultimo dianan y ya pa nos adultonan mayor hopi biaha nan ta end up den hospital pa motibonan di ta dehydrated manera nan ta bisa na ingles y como pais nos mester ta prepara mirando cu e adultonan mayor ta 26% di nos poblacion y nos mester zorg pa nan tin tur e toolsnan necesario tambe y e guia e informacion pa nos por surpasa esaki. Pero pa loke ta trata e holor, mi sa tambe ultimo dianan mi a haya varios remarke, kehonan tambe for di e bisindario di Bukutiweg, Parkietenbos, Simon Antonio en general, cu e holor ta afecta nan y loke mi mi por bisa cu pa loke ta e tema di dump di Parkietenbos mes, ya caba e E bidding a tuma lugar, e compania cu ta bay cuminsa traha e muraya ta bay cuminsa traha esaki dentro di poco y tambe e proyecto cu nos ta encaminando hunto cu Witte Veenenbos cual ta un instituto Hulandes tambe ta casi den e etapa final pa asina kinan nos por cuminsa atende cu e problematica di asbestos cu tin riba e dump di Parkietenbos y tambe cuminsa e capping pa conberti esaki den un solar park. Pa e proseso e sushi ku ta kousa holor no tin ningun otro solushon na e momentonan aki sino hasi uso di e incinerator. Minister Ursell Arends ta menshoná ku mester risibí green light di hues pa ku e proseso aki, pero si ku hopi rekisito. Minister Arends ta sigui splika. E ta bai den fase, esei ta e konseho ku nos a hasi haya for di Witteveen-en-Bos pa hasi esaki den fase i e ta e ta wòrdu enkaminá na e momentonan aki. E otro keho tambe ta ta cu e incinerator. Esaki ta algo cu nos a bay huez pa pidi nan un voorlopige voorziening, un vovo, pa nos por pone e incinerator opera bek, asina e por procesa e sludge, mirando cu e problematica di sludge no tin ningun otro manera sostenibel pa procesa esaki na e momentonan aki. Y una bes cu huez a duna nos e green light, pero nos tin cu cumpli cu varios requisito, nos a cuminsa Procesá sludge bek y esey tambe kisas ta un molester pa e bario, mirando cu di november aña pasá e no tabata den funcion, pero awor ki e ta den funcion bek. Pero semper y cuando nos ta zorg pa e operacionnan akinanan cana pa loke regla y ley ta prescribí y no mester ta un impacto negativo pa pa e medio ambiente y sigur no pa e salud di e habitantenan di e area rond di Dump di Parkietenbos. Y pa loke ta trata e tema di e compania priva, esaki tambe ta wordo monitorea regularmente y es mas, na e momentonan aki nos a instala air quality sensors Conhuntamente cu Metabolic Foundation na cuatro area y asina ki nan nos por midi midi constantemente e calidad di aire y esaki tambe ta worde haci publico cu tur hende por wak cu nos ta haciendo nos tarea pa asina ki nan garantisa cu no tin ningun impacto negativo riba e salud di e habitantenan. Den un konferensia di prensa, parlamentario Marco Berlis a toka e tópiko di biahenan ku parlamentarionan ta tuma pa asina trata asuntunan den eksterior. Su persona ta splika ku tin un agenda ku ta wòrdu trahá i ku mester sigui komo parlamentario, mirando ku tin reglanan i tambe tin di aber ku responsabilidat di kada un pa kumpli ku esakinan. Parlamentario Berlis ta elaborá. Nos tin reglanan strikto den lokual ta e biahenan di parlamentario pa diferente manera Parlatino òf ora nos bai EPCO, diferente responsabilidatnan ku nos tin komo representante di pueblo. E no e ta asina ku ora ku nos biaha e propósito di e biahenan aki ta wòrdu fihá dor di parlamento. Ora nos bai Parlatino Por ehèmpel, nos ta bai Panamá òf diferente otro paisnan, nos tin ku atendé e reunionnan. Tin ful un struktura, ful un programa kual nos mester atendé. Ta p'esei e parlamento ta paga nos i ta p'esei e pueblo ta paga nos tambe, pa asina ei nos por kontribuí, pero tambe nos por siña i trese ideanan manera pa inisiativanan di lei pa trese kambionan positivo pa Aruba. Den e kaso aki nos a wak ku tin un delegashon basta grandi a bai Hulanda. I un biaha mas Parlamento a fiha un agenda pakiko e parlamentarionan aki a biaha i den e kaso aki ta ta tres dia si mi no ta ekiboká pa tripartit anto tambe ta ta tin un agenda pa diferente dianan pa atendé e reunionnan di EPCO ku Hulanda, Sint Maarten i Kòrsou. E no ta asina ku ora ku nos bai riba e biahenan aki komo parlamentario nos por disidí pa hasi algu diferente. Awor, nos por hasié, pero e ta e ta kibra e reglanan, e ta kibra e propósito, e ta kibra e agenda i e ta mustra un falta di responsabilidat di parti di e miembro di parlamento ku ta bai afó i ku no ta kumpli ku su deber i su responsabilidatnan ku e agenda, mirando ku e tópikonan riba mesa den tantu tripartit i EPCO ta di sumo importansia pa nos pais i tambe e Reino den su totalidat. I ora nos bolbe, grupo di hóben a kompletá e trayektoria SVT 17 ku éksito. Tambe nos a mustra bo e tipo di condominiums ku lo konstruí na ex Nanki Club na San Nicolas. Nos ta bèk aki rato. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando. Cultura p'e futuro. Seitar conservando, Isla cu tecnologia, Seitar semper innovando. For di nos clubnan preferi, e hungadornan ta sali pa asina representa nan nacion den Copa America 2024. Biba hunto cu nos aki mes na Telaruba, bo canal di futbol local como tambe internacional. 20 di juni e ta inicia Copa America. Tur pais ta cla. Colombia ta esun cu ami ta apoya y abo. Di dirigente pa futbolista, e emocion aki bo no por perde a traves di bo planta nacional Telearuba. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15.000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Oranan di mainta, un grupo di 13 hoben di grupo SVT 17 a logra di termina nan trayectoria di formacion social. E grupo di hoben aki, despues di varios siman di training fisico y mentalmente, a logra di completa e trayectoria y mayornan a wak nan yiu marcha dilanti di Marinierskazerne. Jessica Ras, coordinador di formacion social, Jerwin Cruz, senior instructor y un hoben di SVT 17, ta elabora mas riba e trayectoria di formacion social di grupo SVT 17. Awor nan ainda nan ta bezig den e fase si, nan tin ku afwikkelen moet di bisa. Final di juni nan ta haya nan sertifikado. Esei tambe ta finalisá full e fase 1. I despues nan ta bai sigui fase 2 ku ta e parti di ku nan ta bai haya diferente kurso, nan ta bai kore tres biaha pa siman stage i tambe tur djaranson nan ta bai ta na kazèrne. Dus esei ta bai kumsa ku juli, asina ku juli habri, momo di bisa nan ta bai kumsa ku diferente workshop di por ehemplo CEDAM, Nos tin tambe Telefon pa Hubentud ku ta bai duna nan diferente charla. Tambe asina otro instancianan tambe pa duna nan manera un motivation workshop y asina ku laga nan bai tambe ku vakansi bon mereci pa dos siman y despues augustus habri nan ta start ku nan stage. Nos ta eigenlijk be preparando pa SVT tres damas ku ainda nos tin inscripcion dus si tin hobennan femenino ku ta interesa entre di diesisiete te ku eigenlijk te ku 25 aña ainda nos ta tuma hoben. Pa no hesitá, inskribí mas pronto ku ta posibel, pa asina tambe nan por start e parti di selekshon pa wak ora nan por kumsa ku e di tres grupo di damas ku ta start 19 di ougùstus. Promé ta ta sinti imposibel, pero e no ta. Tur kos ta posibel den bida. Normalmente ami ta ta semper kier give up. E promé dianan mi no ta ta kier ta kinan, pero ami ki awoki. Ma logra te final. Ma logra te final, ni ami me por kere esei. Ya, mane, dor ku ami ta ta muchu mane riba kaya, anto e koi ta ta kon keda trek mi, trek mi. Anto djinan mi ta ta mane, mi ke bai seka mi kas, pero ora mi ta ta pafó, mi no ta na mi kas, semper mi ta pafó. Anto enan, ya, ki tin kambia mi ful komo persona tambe, m'a kalma mas. Si mi kier a duna un danki di bèrdat na mi mayornan tambe pa hinka mi den e koki, anto danki na e kadernan tambe ku pa hasi mi un bon persona asina tambe pa kambia mi bon. El a bai bon. Hopi contento. Nos a start cu un grupo hopi grandi aki. Normalmente nos ta nos ta un tiki net net, krap krap. Mi aki con cu bai bin nos a start cu 19 hoben. Hopi contento cu esey grupo. Lastimamente nos a perde perde seis na caminda. Pero ya, esey ta parti di tur opleiding. Semper ora e mata ta sacudi manera nos ta bisa, e apelnan ta cay. Lastimamente ya, seis a cay. Nos ta, mi tin di bisa si cu mayoria di nan ta pa medische reden, cu motibonan medico. Esey ta fo'i nos alcance. Ta di un part ta cu nan mes no kier dumey mas cu e opleiding, nan ta bisa no esaki no ta pa mi, mi ta bay bek school. Atrobe nos ta purba wanta nan tòg mas posibel, pero ta yega un momento ku mi no por, nos no por wanta nan mas tampoko. Anto ta keda na nan mes un desishon, e mayornan na desishon tambe pa yuda nan kesei. I i ya, lastimamente nos nos ta pèrdè seis aña aki. Promé tres simannan bo ta wak niun hende konosé otro, manera nan ta bisa otro, òf por ta un par konosé otro di pafó kesinan. Pero atrobe e nan e samenwerking ta bini, e team bonding ta bini e promé tres simannan, anto ta unda e jointmento ta start. E promé weekend ku nan bai kas, ku nan bin bèk, ya nos ta ripará e verschil kaba. Anto nan mes ta yuda otro kaba no. Dus e manera nos ta bisa un ta hasi fout, un ta skonde pa otro, ya nos ta wak kinan kaba ha e jointmento a ta ta. ta den den pleno activamente ke men e ta bayendo bon. Bo sa e ta trese un alegria hopi hopi un emocion hopi dushi hopi grandi hopi nechi pa ku dia di mañan mi manera mi ta bisa nan di aki sinku pa dies aña mi wak boso den un chines boso ta wak mi sergeant sergeant ta kòrda dies sergeant a hasi koe kens ku nos den mondi dal nos pau a zunta nos pero wak nos a por para riba pia un bon persona un bon hende un bon pilar. Anto esei ta loke ta duna mi emocion, duna mi, hasi mi hopi contento. San Nicolas potencialmente lo ta mirando movecion ariba un proyecto nobo nobo. Den un entrevista cu Alberto Parat Gentil di Blue Aruba Rentals a revela e detayenan di e ultimo proyecto cu despues di cuater aña total di warda a logra firma acuerdo cu dip. Aki ta trata di un proyecto estilo residencia pero cu un toke especial. Den un entrevista cu Alberto Parat Gentil a comparti e siguiente detayenan tocante e proyecto nobo aki. We're very happy. We had a great week. Finally, we signed the RFPAC agreement last week uh, with DIP. So now we're just waiting for the construction permit, that this was a requirement for getting the construction permit. So we expect to get it sometime this month and break ground right after. So if uh, everything goes well, by July, you should see, uh, we should see some movement. In, right now, we just have fenced, we have the containers in, but we don't want to do anything until we get the permits. So what we like about the, the project is that it's, it blends with the environment, is exactly on top of what the old EXO Club used to be. So it's environmentally friendly, let's put it that way, or it's sort of a part of us, the sustainable uh, progress that I think Aruba needs. One of the good things is that all the, uh, the neighboring areas are green areas, and we need to respect that. So the way we see this is uh, only two stories, a lot of trees that it blends with the ambience and it doesn't affect. Uh, I don't want to see their uh, seven-story or 12-story building that will definitely damage what, what we're looking for. It's, it's a small lot. It's only less than 4,500 square meters. So we only have uh, like a pool bar and cafeteria. But other than that, what we're doing is that we're lucky to have as neighbors uh, the uh, next door is the the Rum Reef, which is really nice, and they have a restaurant already. They have a scuba diving shop. They are going to open a mini market. So the idea is to have sort of a, of a, of a, use their, their commercial part. But in our, in our part, we're not going to have any, any commercial, but that small pool bar. Our goal would be to start in, uh, in, uh, in July, hopefully, and it will take uh, a little bit less than two years between one year and a half and two years. That's the, that's the goal we have. And, and it, it can be easily accomplished given it's only two stories. This concept is for everybody. We have already sold 25% out of the 40. We have sold more than 25, I think it's 14, more or less. And uh, so it's going to be mainly uh, up to now some Arubans, some, some foreigners. But one of the conditions in the, in the ERFPAC is that a person can only stay for no more than 180 days. The idea behind that, which I think is a good idea by the government, is to have enough inventory for people to start going to San Nicolas, which is what, what San Nicolas needs and wants. We don't want people staying, uh, living there and not not using San Nicolas or the restaurants or what have you as, as much as, uh, as, uh, as, we, as Aruba needs because there is no room inventory. And, that's, and we need to create more room inventory pa riba de brug. Yeah. E Loto Loteria di Aruba ta anuncia cu Loto 5 ta na 700 mil florin y mester menciona cu e premio di 550 mil florin di Loto 5 cu a caduca ta ora poni bek den e pot di Loto 5. Y esey ta nifica cu pa djaranson awo bo tin chance di gana 700 mil florin cu Loto 5. Corda cu e ticket ta costa solamente 4 florin. Corda check bo ticket trempan pa asina bo tambe ta den wega. Y mas aki rato hopi alumno di Maria College a participa na e CKV-dag. Tambe, menor di edat no por a kumpli ku su soño di hunga den Copa America 2024. Keda ku nos, nos ta bek ku mas notisia. Ik ben Soraya Verhoeven, speelster van de Arubaanse damesselectie en ik support Argentinië. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Awe den Pop Up News, e team di Web Aruba NV a sali riba kaya pa haña se opinion di e komunidat riba e tema di kambio klimátiko. E ta keda un tema basta diskutí den e último temponan. E simannan tras di loma nos a profundisá riba kambio klimátiko. Ekspertonan ta ta na palabra den edishonnan anterior, pero den edishon aki nos a subi riba kaya pa tende bo opinion tokante climate change. Ik denk dat het foute boel is voor het eiland. Je merkt nu al dat alles aan het veranderen is. De temperatuur stijgt, de oceaantemperatuur stijgt. Het heeft natuurlijk gevolgen voor het rif. Voor de natuur, alles verdroogt heel snel. Ik denk dat Aruba zich klaar moet maken voor een, een ramp op middellange termijn. Ta haya cu ta birando hopi cayente y casi no ta yobe mes na Aruba. E clima di Aruba, segun ami cu mi conoce, nunca Aruba tabata tin un climaat asina. Via cu glaciersnan e ta melt pasobra e ta asina cayente, ta mi ta haya cu asina ta bon pasobra e via cu awa ta hisa, e por hisa na Aruba, ta nos tur por bay abou di awa, asina mi no ta haya bon. Voor ons als toeristen is het geweldig omdat je dus je huis verlaat om dan op vakantie te gaan. En het geeft een heel rustgevend gevoel. Je voelt je thuis en je kan genieten van je vakantie. Durante añanan por a ripará i sinti na nos me i na nos muchanan ku ta hopi mas kalor, ku konsekuensia muchanan ta bebe hopi mas awa i pidi hopi mas pa bai baño. Climate change ta hopi importante pa Aruba pasobra Aruba ta un isla chikito cu por experiencia hopi problemanan cu ta wordo causa door di climate change, dus nos tin cu zorg pa mehora e problemanan di climate change. Mi ta haña kambio klimátiko hopi importante. Algu ku tambe ta importante ta midi e carbon footprint di produktonan i servisionan, i esei mi ta hasi aki na e Universidat di Aruba. Mi opinion ta ku el a wòrdu acknowledge un tiki lat, pero mi ta glad si ku awor aki tur e proyektonan nobo a kuminsá acknowledge ku sustainability ta un plan ku mester wòrdu focus on hopi mas lihé i bai kracht aan fuerte riba djele pa nos por yuda e medio ambiente ku awor aki ta bayendo on a downfall. Climate change òf kambio klimátiko ta un fenómeno kompliká. Esei sigur nos por konkluí. P'esei ta importante pa nos huntu por papia di dje, ku rèspèt pa opinion di otro, pasobra no semper nos mester ta di akuerdo. Pero nos por skucha di otro sí. Ta obvio ku nos no tin tur e solushonnan ainda pa prevení kambio klimátiko. Pero nos no por sinta keda ketu tampoko. Kada un di nos lo mester duna su granito pa nos por limitá e efektonan negativo di kambio klimátiko pa nos Happy Island. Pop Up News ta tuma un break i aki algun luna nos ta ei atrobe. Bo no por wara asina largo? Subi Web Aruba su kanal di YouTube pa wak tur e edishonnan anterior. Einan nos tin throwbacks te na 2016. Disfrutá i te despues! Prome Minister Evelyn Wever-Croes tabata presente na Cas di Cultura caminda Maria College Mavo a organisa un culturele kunstzinnige vormingdag. E tema di e aña aki ta Bria Hunto. Na unda klasnan un, dos i tres ta pasa nan toets pa CKV, ehersiendo un bunita baile. Awe tin e CKV dag di Maria College, kaminda klasnan un, dos ku tres ta haya nan pasa nan toets pa CKV pa e aña aki. Tambe ta ta un mainta ku homenahe na esnan ku a kumpli 25 aña i 30 aña di servisio, pues un mainta hopi bunita. Mi ta felisitá Maria College pa hasi esaki. No solamente pa ya inculca e balor y importancia di arte den nos hobennan di Trempan, pero pa organisa algo asina grandi cu ta un show espectacular riba su mes cu ta yuda e muchanan tambe pa den futuro. Mayornan tambe ta kinana pa sostene nan yunan. Un mainta hopi bunita. Un pabien na Maria College un biaha mas cu esaki. Y hopi exito na tur tur e alumnonan aki cu ta pasando nan toets di CKV awe. Faltando nuebe dia pa Copa America cuminsa, ya tin algun ekipo cu a cuminsa yega Merca pa asina cuminsa cu e training, como tambe pa e hungadornan climatisa cu e area. E ekipo di Bolivia tambe ta na Merca actualmente, pero cu un hungador menos. Un hoben di apenas dieseis aña no por a logra yega hunto cu e ekipo di Bolivia pa motibo cu autoridadnan Mericano a nenga su visa di estadia na Merca. E Copa America binti 24 bo ta mir'é na Telaruba y scuch'é na Magic FM. E hungadó estelar di Bolivia di dieseis aña, esta Moises Panagua, a keda for di Copa America binti 24, pa motibu ku e mester di un outorisashon pa haña un visa di entrada pa Merka. E Federashon di Futbòl di Bolivia a laga sa ku a hasi tur e trámitenan pa prosesá Paniagua su visa na tempu, pero komo su tata no tabata na e pais pa firma e dokumentonan, Merka no a apseptá e firma di e mama so pa kompletá e visa. E kuerpo tékniko di Bolivia a lamentá ku no por konta ku e partisipashon di e hóben talentoso aki na e torneo kontinental. Moises Paniagua a nase na 2007 i a hasi su debut den Always Ready, kaminda el a hunga 56 partido i a skor shete gol den vários torneo. Den tur esaki, Paniagua lo tin ku warda pa e siguiente edishonnan kaminda ya e lo ta mayor di edat kaba. Bolivia ta den e grupo C di Copa America i lo hunga kontra Merka dia 23 di yüni i dia 27 di yüni Bolivia lo enfrentá Uruguay i lo sera su partisipashon hungando un wega kontra Panamá dia promé di yüli. Y tambe aki rato Aruba One Happy Island Lions Club ta preparando pa e Lions 5K Fun Run Walk den fin di siman. Y den internacional, cinco estado na Merca bou di alerta pa calor extremo. Tur esaki y mas na caminda. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmisionnan bibo riba social media. Corda cu bo opinion ta importante pa nos, p'esey laga nos conoce kico bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e contenido cu abo gusta. Comparti bo opinion y pensamento cu nos. Ban experiencia hunto e pulso di e nacion cu storianan cu lo touch bo curason. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Un colaboracion di mas di 20 aña ta continua. Esaki ta colaboracion di Comite Olimpico Arubano y Ernst Young Aruba, un momento significativo pa ambos partner den acuerdo aki. Esaki ta di tres biaha den e trayectoria aki cu ta firma un acuerdo pa asina establece y duna mas contenido na e partnership. Wanda Broeksema, presidente di COA, y Gerrit de Cuba, partner di Ernst Young Aruba, ta splica den detaye e importancia di e acuerdo aki. E ta un dia hopi, hopi importante pa nos, un dia hopi bon y positivo. COA tin por lo menos un 20 aña trahando cu EY caba, pero na december di aña pasa, 2023, den nos asamblea, EY a compromete su mes pa e ciclo nobo cu ta bini tambe pa keda nos partner strategico. Y mi ta kere esey ta importante. Paso si bo tin tanto aña ta traha cu otro, esey kiermen cu tin compromiso, esey kiermen di cu tin un respet, un relacion cu bo por sigui traha hunto cu otro. Y awe nos ta riba e fecha di 7 di juni cu nos ta firma e contract ey cu EY tambe. Nos tin mas o menos 20 aña trahando caba cu organisacion COA. Tempo na ya firma door di antecedentesnan di mi, di Ernst Young, pero tambe otro grupo di COA. Y intencion ta pa nos por yuda na comunidad. Ernst Young ta yuda hopi organisacion di comunidad, pero esun di COA ta hopi importante. Esun di COA no ta focus riba un grupo chikito Aruba, pero ta focus riba full Aruba. Y intencion ta bo ta trece, bo ta hiba Aruba internacionalmente tambe pa dilanti y den focus. Dus pa nos hopi great pa nos por yuda organisacion COA. E intencion di nos samenwerking ta cu nos ta yuda organisacion cu nos servicionan profesional. Dus depende di e necesidad di COA, nos ta wak con nos por yuda COA cu servicionan den, bo pone, experticio di Ernst Young. E biahenan nos a conversa cu Nicole Hoevertsz pa nos haya un idea tambe den con e ta wak su mes eigenlijk, con e ta wak e organisatie den futuro. Tambe considerando e desaroyonan internacional cu tin pa organisacionnan cu ta ricibi fondonan publico. Y nos a sinti cu hunto cu COA lo tin mester di ayudo pa e parti di raportahe cu no ta solamente financiero, pero tambe raportahe over di otro aspectonan, manera con ta bay informa bo stakeholdersnan over di environment, milieu, medio ambiente, pero tambe parti social, parti di con ta maneha e organisacion, governance. Dus e intencion ta cu nos ta bay duna un focus den e area ey. Nos como COA lo sigui busca partner strategico, ta hopi importante pa un organisacion manera COA, pa nos atletanan sigui bay adelante, mehora internacionalmente, sigui trece medayanan tambe, paso at the end of the day esey ta loke bo kier tambe. Y mi ta kere pa comunidad ta importante tambe pa nos sigui mehora e calidad di deporte na Aruba. Diasabra awe, 5 di juni, lo tin e Lions 5K Fun Run Walk 2024, un caminata cu diferente actividadnan riba ruta, den cual muchanan lo por disfruta di dje. Junior Arends, conhuntamente cu Carla Martinez di Aruba One Happy Island Lions Club, ta invita e comunidad di Aruba pa inscribi na e caminata aki. Aruba One Happy Island Lions Club ta invita e comunidad pa participa den nos evento di diasabra, 5 di juni proximo, iniciando pa 7 or di mainta. E prome Lions 5K Fun Run Walk. Esaki ta tuma luga na e parkeerplaats pa nort di Costa Linda, direccion pa Phoenix Hotel, Binneberg. 5 kilometer, caminda nos ta invita e comunidad grandi y chikito, henter famia, deportista, turista amante, pa locual ta caminata. coleganan di trabou, amigonan pa participa. Yuda Aruba One Happy Island Lions Club recauda fondo pa asina nos por sigui yuda nos comunidad. Mañan desde cinco or di atardi pa shete or y mei nos ta wara un y tur na Sandra's Garden unda bo tin e oportunidad pa inscribi y haya bo t-shirt asina participa djasabra awo na e Fun Run Walk di Aruba One Happy Island Lions Club. Ban coopera pa asina nos por sigui yuda nos comunidad. Hopi premio y diberticion. Ban pasa un rato agradabel riba e beach di mas bunita aki na mundo, Eagle Beach. Inscribiendo pa nos caminata di Aruba One Happy Island Lions Club, nos tin cu bisa cu lo bay tini e bunita t-shirt aki cu lo bo ricibi una bes cu bo mester di inscribi. Asina ta, por fabor pasa cerca nos mañana na Sandra's Garden Pa asina nos por dicidi duna boso boso t-shirt y boso inscribi eynan tambe. Y no lubida e no ta solamente 5K, pero durante di e caminata, wak e dushi no, e caminata aki nos ta bay tin tambe diferente wega manera pele, tira dou, nos ta bay tin tambe bulamento den saco, nos ta bay tin tambe e parti di e hula hoop y tambe e bala cu bo tin cu cana cu nel meimei di bo pia y drop e den un baki. Asina ta bosnan bini, mayornan, si bosnan mester inscribi como tata, mama, e yu automaticamente ta haña su ticket por nada. Asina ta bosnan bin inscribi cu nos via di nos Facebook of tambe mañana Sanders Garden. Masha danki. Y den e segmento internacional, aunke partidonan di derechista radical a crece, e relacionnan den parlamento no a cambia na un manera sorprendente. Ademas, cinco estado na Merca ta bao alerta pa calor extremo cu temperaturanan cu por surpasa cuarenta grado Celsius. Tambe conoce e cinco universidadnan mas miho na Latino America. Aldrich Werleman cu e detayenan. For di seis pa nuebe di yüni, alrededor di 360 miyon europeo a bai vota pa skohe e 720 miembronan di e próksimo Parlamento Europeo. Nos kolega Soler Cárdenas ta na Bélgika ku un update di e elekshonnan ku a tuma lugar. Las fuerzas de derecha sacuden a la Unión Europea, pero los partidos eh, europeístas mantienen la mayoría. Es así después de que cientos de millones de ciudadanos europeos salieran este fin de semana a votar por los nuevos 720 diputados que legislarán aquí en el Parlamento Europeo. Eh, unas elecciones que muestran los primeros resultados, arrojan un resultado en el cual encabeza el Partido Popular Europeo, seguido por los socialistas y después los liberales. Unas elecciones que han sido un terremoto político para algunos países, como por ejemplo Francia, donde el presidente Emmanuel Macron llamó a sus ciudadanos a elecciones extraordinarias el próximo 30 de junio, después de ver los resultados en los cuales su rival, Marine Le Pen, con su Rassemblement Nacional, lo dobló, dobló sus resultados eh, a nivel de, de elecciones. También aquí en Bélgica, el presidente actual, Alexander De Croo, renunció después de ver que su partido fuera ampliamente superado por sus rivales de derecha. En general, en la Unión Europea, en ah, países como Alemania, Austria e Italia, las fuerzas de derecha superaron eh, a las fuerzas de centro y de izquierda en un ah, panorama que se asemeja al ah, panorama mundial actual, en donde vemos una grande declinación hacia las derechas en diferentes países. Esto es todo desde Bruselas. Yo soy Soler Cárdenas para Telearuba. Un calor extremo ta azotando e parti west di Merca cu temperaturanan record yegando 40 grado Celsius. Mas cu 16 miyon persona di por lo menos cinco estado ta bou di alerta pa calor extremo. Nos colega Cheryl Hubbard ta tira un bista con residentenan ta preparando pa e temporada calor aki. For people who have to work outside, beating the heat becomes a matter of strategy. We have these heat exhaustion uh, little packs that come with liquid IVs. cool packets. You know, we have everything. Mark Enriquez is a sheet metal foreman who does hot roofing. Imagine adding 550 degrees to Arizona's already triple digit temps. Staying hydrated is key. Keep that in you because you come out here, you sweat it all out, and once you stop sweating, that's a real that's a red, red flag right there. We like to avoid that. So if you're sweating, that, that's good. Another part of the strategy is beating the sun to work, like starting work at 3 a.m., having lunch by 7 a.m., and calling it a day at noon. In Visalia, California, farm workers have had a change in scheduling, starting their day at sunrise. They wrap up as soon as it starts getting too hot. So they don't stress out, heat stroke, so on and so forth. We want to take care of them. Medical professionals say acclimating to the heat is just as much a physical task as a mental one. It's more about ourselves acclimating to a new temperature and what that means in terms of our outside activities. And we're going to be curtailing some of those activities perhaps sooner than we would have in other seasons when the temperature rose later in the, in the summer. I'm Sherelle Hubbard reporting. Resientemente e wega Tetris a kumpli 40 aña. Nos kolega di CNN Rick Damajale ta repasá e weganan su evolushon, komo tambe ta konta nos e último lansamentu di e wega Star Wars Hunters Adventure i e último di Destiny 2. Here's a blast from the past. This is vintage video from the 1980s of Tetris. The video game featuring frantically falling blocks celebrates its 40th anniversary this year. The franchise continues to evolve and expand with a new mobile title, Tetris Block Puzzle, out now for iOS and Android. The force is strong with this one. Zynga has released Star Wars Hunters. The team based battle game set in a galaxy far, far away is available now on Nintendo Switch, Android, and iOS devices. It's the end of everything. Might as well try to stop it. Nathan Fillion returns to his voice role as Cayde 6 in Destiny 2 The Final Shape. The conclusion to Destiny 2's Light and Darkness storyline features Fillion's character, along with new gear, a new subclass to play as, and a new raid for hardcore players. Leveling up in Hollywood, I'm Rick Damigella. I nos kolega Ivan Perez Sarmenti di CNN na spañó ta konta nos di e sinku mihó universidatnan ku tin na Latinoamérika, segun e portal britániko QS, ku ta spesialisá den edukashon avansá superior ku ta inkluí Argentina, Brasil i Chile. Les voy a contar cuáles son las cinco mejores universidades de América Latina, según el sitio QS, una consultora británica especializada en educación superior. La selección se basa en el análisis de millones de artículos académicos y en las opiniones de los expertos. Empezamos con el puesto número 5 y allí tenemos a la Universidad de Chile. QS destaca que la institución es la primera universidad fundada en Chile y que cuenta con más de 40.000 alumnos de pre y posgrado. En el puesto número 4 se ubica la Universidad Nacional Autónoma de México, la UNAM. Esta casa de estudios fue fundada en el año 1551, lo que la convierte en la más antigua de América del Norte. Ya en 2005 había sido clasificada entre las mejores del mundo, según un estudio realizado por The Times. En el tercer puesto encontramos a la Pontificia Universidad Católica de Chile, que combina la enseñanza académica y la formación basada en la doctrina cristiana. Fue fundada en 1888 por el Monseñor Mariano Casanova, arzobispo de Santiago. Y llegamos al puesto 2. Aquí QS ubica a la Universidad de Sao Paulo. Se trata de la mayor institución pública de educación superior en todo Brasil. Y en el puesto número 1 tenemos a la Universidad de Buenos Aires, la UBA. El ranking de QS destaca que en la casa de estudios de cuatro premios Nobel y varios presidentes. Aldrich Werleman, Telenotisia. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba. Pasobra mas ora nos ta pasa pa expertonan di futbol cu ta na caminda pa Copa America. Pasa un feliz anochi y te mañan.